Surat ni Apostel Paulus tu huria Tesalonika, bindu 2, ayat 1 sahat ro di ayat 8. 1 Tesalonika 2, ayat 1 sahat ro di ayat 8. Surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu huria Tesalonika, bindu 2, ayat 1 sahat ro di ayat 8. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta, hujaha hami pe parrohaon ni si Paulus tu huria i. Ai nang hamu ale angka dongan, marbinoto do, ndada na magopo haroromami tu hamu. Ai dung jolo hutaon hami na marporsuk dohot na pasipal di huta Pilippi songon na binotomuna. Dapotan hiras ni roha do hami mangasahon Debatanami, laho mangkatahon tu hamu barita na uli na sian Debata, nang pe godang paraloan. Ai ndada na lilu manang na mangansi manang na marangkel hami laho mamodai hamu. Alai songon halak angka naung tau di roha ni Debata do hami, gabe hasahatan ni barita na uli i. Songon i do huhatahon hami, ndada songon angka na mamboan roha ni jolma. Naeng hami tahe halomoan ni roha ni Debata na manegati rohanami. Ai diboto hamu do, ndang tung hami marhata lemeslemes, ndang tung hami marbisukbisuk mambuat arta. Debata do sitinggalan disi. Ndang manjalahi sangap hami sian jolma, manang sian hamu, manang sian angka na asing pe. Atik pe tarbahen hami do nian marhatonaron ala apostel ni Kristus hami. Alai basar do hami di tongatongamuna songon inaina na pauliuli gellengna. Songon i do sian sihol ni rohanami di hamu. Hualashon hami do mangalehon tu hamu barita na uli na sian Debata. Lobi tahe, dohot ma antong dirinami, ala naung hualoi hami hamu, i do ia. Di hita na pungu di bagasan Jesus Kristus, marhite di topik Minggu didok disi, marhiras ni roha mangkatahon barita na uli mangasahon Debata. Marhiras ni roha mangkatahon barita na uli mangasahon. Maol mura do laho marbarita na uli. Pajongjong hatigoran hasintongan, maol mura. Baik di rumah tangga, baik di huria, baik di dia pe. Alani i, ingkon godang di tonga ni ngolunta, adopanta, sitaonon, ragam persoalan. Tasihir tu, patah sebagian. Udah. Alai ingkon do dohonon hata ni Debata, ala hata ni Debata do na tuk mangapuli, laho memperkuatkan imanta, dohot patupahon na denggan na uli di tonga ni ngolu on. I ma hata na denggan na sian hata ni Debata mangasahon roha. Alani i do marhite hata ni Debata di bagasan tingki on diajarhon do tu hita na pinasahat ni Apostel Paulus tu huria Tesalonika, asa ditogu do huria i laho mangkatahon, mambaritahon na sintong hata ni Debata di tongatonga ni luat Tesalonika. Nah, tapi nunga didalani Apostel Paulus, i ma huria Pilippi tong do godang hatantangan, dipasida, marsitaonon, gok angka masa, insak-insak rere, saparopat na ditaon si Paulus on dope na tinaon ni Jesus. Ingkon i do alamonna. Alani i do marhite hata ni Debata ditogu hita, ala ingot ma, ndang magopo hape nang na pinasahat ni Debata di tonga ni ngolunta. Hata ni Debata i. Ndang magopo hape nang Tondi Porbadia haroro ni hata ni Debata di ngolunta be. Ala dia Debata tongtong manogihon hita asa tongtong marbarita na uli. Ala dia ma mangkin didok disi, ai nang hamu ale angka dongan marbinoto do, ndada na magopo haroronami tuson, ndang magopo parmingguonmu inang, ndang magopo pamujionmu, ndang magopo mamodahon tu pomparanmu hata ni Debata barita na uli i. Ingot, ndang magopo do. I do Apostel Paulus. Unang merasa kecewa hamu. Molo tung pe hansit hami sian huria Pilippi, ro hami tu Tesalonika on, nang tung. Dilehon Debata do di hami iras ni roha. Dilehon Debata do di hami gogo, ninna. Songon i do hita. Ingot ma amang inang, dilehon Debata do di ho Tondi Parbadia, dipargogoi Debata do hita pribadi lepas pribadi, asa mamaritahon barita na uli i mangasahon Debata. Tondi Parbadia naung sahat tu hita. I do na diajar tu hita. Aha ma didok ibana si, ai dung jolo hutaan hami marporsuk do dipasibar di huta Pilippi, songon na binotomuna, dapotan iras ni roha do hami mangasahon Debata. Ndang tung gogo nami, molo sian hadirionta pe amang inang, amang. Ndang tung hita mangantusi na masa di ngolu. Alai diperkuathon hata ni Debata hita. I do na ro hita, i do na ro hita marpangido, i do na ro hita mangantusi. Holan gara-gara asi ni roha ni Debata do nga tuk hami laho pasahathon barita na uli. I ma di ayat. Amin. Dapotan iras ni roha do hami mangasahon Debata nami, laho mangkatahon tu hamu barita na uli na sian Debata, nang pe godang paraloan, parsehelan do Paulus. Marhua ho ninna. Goblok. Tu hita do songon i. Heta baen marminggu jo i. Heta baen. Ah, gereja ni bagus son. Tor mahua harasa. Sama do, lemah cili lah. Kan i do. Lemah i, ninna muse. Sor putus sian i ninna. Sian udu do roha rorong ninna kan. Jadi ninna kan, godang. Gok paraloan. Alani do mana ki hata parjolo. Mangadopi laho parbarita na uli mandok hasintongan hatigoran i maol jala ingkon godang paraloan. Alai unang pola mabiar ho disi nang. Amang. Adong do tingki ni hamu na manjujur. Songon i na bisa. Satongkin do i hamu. Alai hikmahna, hamu nang, alani hata ni Debata, barita na uli do na tung mangadopi. I do umbahen dikuatkan hita di bagasan tingki on, asa tongtong marhiras ni roha ma hita mambahen barita hata ni Debata, mangasahon goar ni Debata hita. Ndang dirinta dohot gogonta. Aha ma didok nasi di bana si, ai ndada na didok manang mangansi manang marangkal hami laho mamodai hamu, ninna si apostel Paulus. Ndang alani lomo-lomo nami, pikiran nami. Nang hami pe songon i ate. Molo tung loja pe hami sian pintu batu son, las do roha nami, ndang pola marsak hami si. Alani ndada dia, ndang las do roha. Ndang gabe mamboan poda na asing hami. Alai hata ni Debata do hupasahat hami. Hata ni Debata do na ingkon hupasahat hami. Nang pe hata ni Debata i, sipata i hata na cukup. I dia di nang olo hata ni baki ni inna. Ade. Ija inna na. Ingkon i do. Asa adong perubahan di hita be. Tarlumobi hita naeng mambaen baju di on. Hita tano. Ndang adong na sinise. Ingkon hita. Alai ingot ma, hata ni Debata ndang gabe mangalemes-lemes. Hata ni Debata ingkon gabe adong perubahan tingkah laku dan perbuatan. Jala hata ni Debata didok di Hebri, songon podang sidua bala. Songon podang sidua bala. Ingkon manusuk tu dinding. Utok-utok. Ingkon bagas. Dia ma ise marjamita na balak na, urang balak na, urang balak na. Alai gabe magopo haroan tu songon i. Ari do. I do magopo hita, manusia tu ndang adong artina. Alai ingot ma, hata ni Debata i ingkon mampu mengubah pola pikir, alana hata ni Debata do na tung mampargogo hita angka amang inang, ndang manang dia. Ai do di berarti. Ai diboto hamu do, ndang dung hami marhata lemes-lemes, ninna si apostel Paulus. Ayat 5. Jaha jolo maso i do. Unang modom. Ndang dung hami marhata lemes-lemes. Ndang dung hami marbisuk-bisuk, mambuat ampa. Debata do sitindang disi. Molo naeng tabo-tabo hian do hamu naeng badokku. Molo hubaen hamu tabo-tabo. Mambuat rohamuna kan? Songon apa, aha i kan? Nasi kan bang. Hamu parhitean. Songon on, songon on, songon on. Di hamu jo. Baen hamu tu songon on. Proposal songon on. Bisa baen hamu kan? Boi hamu martuara. Boi hamu sukses. Alai lagi. Malemes-lemes. Tidak. Ndang ringkot i. Hita pe songon halak Kristen, na mambaritahon hata ni Debata, nang pe jadi pahompu, nang jadi hompu. Kenapa malemes-lemes so? Biar dibilang aku nanti ompung baik. Ndang dipodai ho be pomparanmu. Ala dia, molo ibereng ho isi sehuan manabi terus kan. Ia baen jamono, baen tu jamono so sehi, sang di mangan. Asa idok ma ompung baik. Martamu ma ho, ro tu ompung. Asa idok ma ompung baik. Dok ma si ro, ma si inna. Boha do ilala ho, inang? Oto do i manang kebaikan? Oto. Ingkon manang, pahompu, nang gabe boha do ho, nang gabe boha do ho, asa sai, rekenon do. I do ingkon padohonon. Unang mangelek-elek, asa inang unang on, oh, baik. Oh, kan i do. Songon i nangkin parhalado, baru tu lemes-lemes. Huria di tano on. Amang uda bah, ninna. Dengan kebaikan-kebaikanna, hape gabe mambuat tu hamaolon. Ndang i, i do manangkus, ndang ringkot i, ndang ringkot au mambuat sangap, ndang ringkot au mambuat nama, ndang ringkot au dipasahat jolma. Alai Debata ma na sangap. I do dok imana pe. Amin. Ai diboto hamu do, ndang dung hami. Ayat 6. Ndang manjalahi sangap hami sian jolma, manang sian hamu, manang sian angka na asing. Atik pe tarbaen hami do nian marhatongaon, ala apostel ni Kristus hami. Boi do hami mambuat hasangapon di dia. Au do ibebungna, au do panditana, au do sintuanna, unang mansam-mansam au. Nang songon i da. Songon i da. Iboto ruas on do hita. Iboto ruas on do hita. Iboto ruas on do parhalado. Sotung. Menganggap enteng kita di sini. Oke, sotung. Songon i nang angka amanta, inanta. Au do bapa, au kepala rumah tangga. Jangan macam-macam kau. Hah? Sotung. Ya. Dilehon tu hita unang mencari hasangapon. Debata ma na marsangap. Gabe Debata do hita di sini. I do na nangkin. Ai didok do, ala apostel ni Kristus hami, i do na, boi do hami marhasangapon. Alai na pangorohanku disi, ninna apostel Paulus. Debata do ingkon marsangap. Ibana lam berkembang, aku lam kecil, mengikut, ninna apostel Paulus. Au lam metmet, alai Debata lam marsangap. I do na ngolunta on angka amang inang. Molo na sangap barita na uli di tonga-tonga ni ngolu di keluarganta, di tonga-tonga ni ngolu di hadirinta, di tonga-tonga ni parsaoranta, i ngolu nami. Gabe Debata ma na ingkon marsangap, ingkon parsidohot ma au gabe marbaritaon, marhite hata ni Tuhan. Marbuat sada nari. Marsaor. Barita na uli? Barita na uli. Berubah tingkah laku. Mengarahkan ni angka anakkon i tu dalan na denggan. Barita na uli? Barita na uli. Mamodai paingothon dohot patupa na denggan dohot patupa na parangin. Barita na uli di angka inang. Ndang harus barita na uli. Barita na uli. Ndang pernah na ingkon dibilon roho marjenta. Si Jok. Ndang songon i. Ndang songon i parbarita na uli. Tingkah laku, pangkataion dohot pambahenan. Parbarita na uli. Bahasa uli, ninna ma. Alani i di hita saluhutna amang inang, sude ma hita parsidohot di ayat 7. Alai basa do hami di tonga-tongamuna songon ina-ina pauli-uli gellengna. Bayangkon ma. Oke. Dipatupa Debata do songon tudosan ina-ina na mangurus gellengna. Dibahen si apostel Paulus tudosanna. Bayangkon ma di hita angka anakkon nami. 9 bulan manang 8 bulan, 8 bulan kan? Di surga. Dung lahir, diparbulu-bulu, dirawat, dipasikolahon, diproses, dipatupa muse nang sikola. Muli, dung muli kan ro muse nang pahompu. Alai tong muse nang dituhu. Mak, lele, mak, mak. Ro jo dope ahu, jalo jo pahompu. Ingat alani kerja. Andaikan sian umurnya, sonang ma nian pangkilalaan ni ompung ni kan. Alai on do alani situasi mambahen. Jaga ma jo. Burju do tutu, burju, dijaga tong. Dia ma i, i ma hasadaon di barita na uli do parbadia. Ndang pola, ai godang mandok, sijaga ma gellengna deba. Adong songon i kan? I do da. Ai molo pasikolahon, ai molo muse nang manjaga gelleng, inda kan? Ah, untung muli da, inda. Adong songon i. Alai gok do, patupa holong barita na uli di tonga-tonga ni marhite na markeluarga. I do didok diproses, diproses, proses. Songon ina-ina na marawat gelleng. Molo sukses i boha do didok. Anak ni inang ma, ina do. Daong da. Aha didok? Anak ni amang? Amangna. I do da anak ni amangna juga. Hape, hamu jaha do angka dia boha. Inanta i do sude. Wah, holan hepeng do. Sai sih kan. Hape dison do naeng dipatuduhon. Luar biasa do hape na hata ni Debata padimun-dimun ngolungku na salaon. I do didok apostel Paulus. Luar biasa do hape na hata ni Debata manogu-nogu au sahat tu sadari on nang marumur 40, 20, 12, sahat tu marumur hita. Angka inongku dison naung mar-60 lobi sude. Na patuduhon luar biasa do hape dipadimun-dimun barita na uli hita angka amang inang. Ala ni Tondi ni Debata, dohot gogo ni Debata, dohot huaso ni Debata, ala ni barita na uli do umbahen magodang ho sadari on, dohot hata ni Debata, dohot angka tangiang na sian Tondi Porbadia. Ala ni i hita saluhutna amang nami inang nami, aha ma disi di Tondi? Mamboan sada nari, parsidohot ma hita. Aha ma di ayat 8? Songon i do nang sihol ni roha nami di hamuna, ninna. Sude ma hita renta, hualashon hami do mangalehon tu hamu barita na uli, nunga dipagodang-godang hita barita na uli, nunga hualashon i, nunga hupasahat barita na uli na sian Debata. Lobi bahe dohot ma antong diri nami, ala naung huhaholongi hami hamu. Na marlapatan, nunga huhaholongi hami diri nami, nang huhaholongi hami hamu barita-barita na uli. Haholongi hamu ma nang sajorjorna. Pasahat hamu ma barita na uli i marhite mangasahon goar ni Debata, ate. Ndang goarmu, ate. Ndang hasangapionmu, ndang hadirionmu. Alai goar ni Debata mangasahon Tondi Porbadia ma hita laho marbarita barita na uli. Jala hata ni Debata do barita na uli do siboan las ni roha dohot pasu-pasu dohot hatuaon hamonangan. Ingot, ate. Molo nunga matua au sadari on hape na ala ni hata ni Debata do, Tondi Porbadia na sian Debata do hujalo, umbahen boi au sadari on. Hupasikola gelleng, boi sukses dia ala ni Debata do. So tung na ente boi. Ate. I do na ditogu tu hita. Ala ni parsidohot ma au masahathon, marbaritahon barita na uli di tonga-tonga ni humaliangku, mangasahon goar ni Debata. Antong di hita angka amang inang nang saluhutna dison, ingkon gabe Debata ma marsangap, alai hita lam martengteng marhite di tonga-tonga ni habalgaon na pinasahat ni Debata di hita. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu hita pribadi lepas pribadi. Amin.